Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil 'azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Alhamdulillah. Tuan-tuan yang hadir pada malam ini, alhamdulillah, pertamanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana pada malam ini kita dapat meneruskan kuliah maghrib kita ini yang mana kuliah saya telah lama terhenti sejak Ramadan, masuk Syawal, masuk Zulqa'dah, masuk Zulhijjah dan masuk Zulhijjah masuk lah. Masuk lah. Jadi baru 3 bulan kita berhenti tu. Saya kalau berhenti, tuan-tuan istiqamah, berhenti di sinilah. Tuan-tuan istiqamah dalam menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita ini maknanya di atas niat untuk ilmu itu terus mendapat kebaikan dari Allah Subhanahu wa taala. Nabi bersabda, man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahhalallahu lahu bihi tariqan ila jannah. Sesiapa yang menuntut satu jalan, yang mana jalan itu di atas niat menuntut ilmu, mengamalkan ilmu, maka Allah mempermudahkan baginya dengan menuntut ilmu itu satu jalan untuk menuju syurga Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang maknanya di atas landasan menuntut ilmu, sepanjang hidup dia, insya-Allah akan mendapat kemudahan untuk mendapatkan syurga Allah Subhanahu wa taala. Kerana ada niat, tuan-tuan dan puan-puan maknanya sentiasa menuntut ilmu. Insya-Allah pada malam ini kita sambung lagi dalam bab sabar. Saya baca hadis yang ke-37. Maknanya saya sikit lah. Hadis yang sebelumnya, sebab bab sabar ni dia panjang hadisnya, banyak hadisnya. Jadi nak mempercepatkan kita punya pengajian tu, bab tu nak pindah ke bab lain. Jadi saya langkaukan sedikitlah hadis-hadis. Hadis yang ke-37 berbunyi, wa an Abi Abdurrahman Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala ka'anni anzuru ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yahki nabiyyan minal anbiya'i salawatullahi wa salamuhu alaihim darabahu qaumuhu fa'admuhu wa huwa yamsahu ad-dama an wajhihi wa huwa yaqulu Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Muttafaqun alaihi. Maksud hadis daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, aku masih terbayang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan tentang seorang nabi daripada nabi-nabi sebelum Rasulullah yang dipukul oleh kaumnya hingga berdarah. Dia mengesat darah di mukanya sambil membaca Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Yang bermaksud, ya Allah, ampunilah kaumku oleh kerana sesungguhnya mereka tidak mengetahui. Riwayat hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Dan ini adalah satu contoh ataupun Nabi menceritakan tentang sifat sabarnya yang ada pada Nabi, Nabi-Nabi dan juga Rasul dalam menyampaikan dakwah Islamiah kepada kaumnya. Dan ini ada satu, dan keadaan ini, maknanya keadaan yang mana Nabi-Nabi ini, lumrah Nabi, kita tengok kebanyakan Nabi-Nabi, lumrahnya mereka akan menerima penentangan daripada kaumnya, daripada kaumnya, daripada umatnya. Termasuklah kita kata Nabi Muhammad SAW. Ada Nabi yang diberikan apa? Kita kata ada Nabi yang diberikan kemudahan, kemewahan, kan? Macam contoh Nabi Sulaiman, kan?
Tetapi kebanyakan Nabi itu mereka akan ketika dia menyampaikan dakwah Islamiah kepada kaumnya, menyeru kaumnya kepada kebaikan, kepada kebenaran, ya, menyeru kepada jalan yang Allah Ta'ala redai, iaitu agama Allah, niscaya akan menerima tentangan dan juga penentangan, permusuhan daripada kaumnya. Ini adalah lumrah yang kehidupan para Nabi dan juga para Rasul. Macam saya pernah ceritakan tentang Nabi yang berhijrah. Maknanya bila Nabi tak diterima dakwah di bumi Mekah, Nabi cuba untuk berdakwah di Taif. Jauh perjalanan tu, maknanya Nabi terpaksa berjalan kaki ke Taif untuk atas tujuan dakwah Islam, dakwah menyampaikan dakwah Islamiah risalah Allah Ta'ala. Sampai ke Taif, bukannya maknanya mereka menerima, seorang pun dalam kalangan pembesar tak menerima, termasuklah juga orang-orang dalam golongan hamba sahaya tak terima dakwah Nabi, hingga Nabi dihalau, dan juga dilontarkan dengan batu-batu hingga berdarahlah, tubuh badan Nabi, mengalir darah ke kaki Nabi. Itu kita kata dia satu contoh sejebis ataupun sedikit daripada pengalaman yang diceritakan yang Nabi terima tentangan itu. Atas niat mereka Nabi itu untuk menyampaikan agama Allah, untuk mengajak manusia yang dalam kesesatan kepada agama Allah dan juga jalan yang benar, jalan yang lurus, jalan yang betul. Jadi apa dia? Kita dalam kehidupan kita sehari-hari, dalam kehidupan kita akan menempuhlah, kita pun ada juga pengalaman, menempuh kepayahan, kesusahan, jadi itu perkara biasa sebenarnya dalam kehidupan kita, kita menghadapi kesusahan. Jadi kalaulah Nabi yang mulia, yang maksum, pun menerima cubaan, menerima dugaan yang mana mengasak kehidupan Nabi, yang memaksa Nabi itu bersabar, apatah lagi kita ini, lebih-lebih lagi namanya mesti mencontohi Nabi. Sebab apa? Nabi itu ialah qudwatun hasanah, ikutan yang baik kepada kita. Bukan orang yang lain daripada Nabi yang patut kita ikut untuk kita menjalani kehidupan kita sehari-hari sebenarnya. Baik, apa dia penjelasan hadis? Yang pertama, dia kata hadis ini menunjukkan kesabaran dan kesantunan para anbiya dalam menyampaikan dakwah, dan ini sepatutnya menjadi teladan kepada para pendakwah. Dalam hadis tadi, walaupun Nabi itu maknanya dipukul, maknanya menerima tentangan yang hebat daripada kaumnya, tetapi Nabi mengatakan Nabi itu akan mendoakan kaumnya itu kepada Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, ya Tuhan kami, wahai Tuhan kami, ighfir, ampunkanlah li qaumi, kaum aku. Walaupun maknanya sampai berdarah, Nabi Muhammad di Taif itu dilemparkan batu sampai berdarah kepada Nabi, sampai bunyi kocakan daripada kasut Nabi itu, sepatu Nabi itu, darah yang Nabi lari daripada bumi Taif, keluar daripada bumi Taif itu. Sungguh pun begitu keadaannya, Nabi tak ada maknanya memaki hamun ataupun membalas balik kejahatan mereka dengan membalas balik dengan kejahatan, memaki hamun dan sebagainya. Tak ada pun Nabi merumut. Malahan Nabi mendoakan untuk mereka itu pada Allahumma ighfir li qaumi, wahai Tuhan kami, ya Allah, ya Tuhan kami, ighfir li qaumi, ampunkanlah kaum aku, fa innahum la ya'lamun, sebab mereka tak mengetahui. Tak mengetahui kebenaran yang sebenarnya itu, tak mengetahui lagi akan hakikat kebenaran, kebenaran agama Allah Ta'ala itu Islam itu. Mereka belum dapat mengetahui lagi, menyebabkan mereka itu memusuhi Islam, kan? Itu kadang-kadang kita tengok ada orang, bukan ada orang, memang kebanyakan orang yang tak faham Islam ini, mereka sangat memusuhi Islam. Tapi bila ada orang yang asalnya tidak Islam, bila dia masuk Islam, dia akan berpegang sungguh-sungguh dengan Islam itu kadang-kadang. Kebanyakan mereka. Malahan kadang-kadang kita tengok berpegangnya mereka, orang yang tak Islam lagi ini, bila masuk Islam, berpegangnya mereka kepada agama Islam itu, pengamalannya, istiqamahnya, pribadinya, akhlaknya lebih baik daripada kita yang dah lama Islam dah kadang-kadang.
Sebab apa? Sebab dia dapat melihat kebenaran Islam. Masuk Islam tu dengan kebenaran. Dia dapat melihat kebenaran dengan mata hati mereka. Ya, sungguh benarnya Islam ini, cantik Islam ini. Ya, indah Islam ini kalau diamalkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Nah, tapi kita ni, ya, sebab kita ni kadang-kadang kita menjadi umat Islam itu semacam percuma, menyebabkan kita rasa kurang menghargai itu kadang-kadang nikmat iman dan juga nikmat Islam yang ada dah dalam diri kita, yang Allah Ta'ala takdirkan, pilih kita ni lahir dalam keadaan Islam, ya, tetapi kadang-kadang sebahagian kita ni tidak menyuburkan, tidak meningkatkan, ya, ketakwaan, keimanan itu kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tak cuba memahami, tak cuba mendalami ilmu-ilmu agama, ya, untuk kita pertingkatkan keimanan dan juga amalan Islam itu. Tapi orang kafir yang asalnya kafir, bila dia masuk Islam, sekali dia masuk Islam, dengan dapat melihat keindahan, kebenaran, cahaya Islam itu, mereka akan berpegang sungguh-sungguh, ya, dalam kehidupan mereka. Mereka mengamalkan lebih baik daripada kita, daripada apa, akhlaknya, peningkatan ilmunya, peningkatan amalannya lebih baik daripada kita yang kadang-kadang dah lama dah masuk Islam. Kadang-kadang orang kafir itu masih, asalnya kafir masuk Islam umur 40 tahun. Ini umur 40 tahun, ya. Malah sekali dia masuk Islam lebih baik daripada kita yang dah 40 tahun, 50 tahun dah Islam kita. Tapi dia tu baru masuk Islam, lebih baik daripada kita lagi. Nah itu. Jadi, nah itu apa? Itu yang Nabi tunjukkan kepada kita. Kita tak membalas kejahatan kaumnya dengan kejahatan. Tak ada sifat maki hamun, tak ada dia apa? Sumpah seranah dan sebagainya, malahan mendoakan untuk kaum itu, ya, mudah-mudahan Allah Ta'ala ampunkan dan mudah-mudahan mereka itu diberikan taufik dan hidayah. Yang kedua, kita hendaklah mencontohi akhlak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan dalam bersabar menghadapi sikap, ya, buruk orang jahil, kerana junjungan telah dilontar dengan batu dalam peperangan Uhud hingga berdarah mukanya. Namun junjungan hanya berkata, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Sebenarnya hadis ini, ya, dia sebagai ulama mengatakan Nabi ceritakan tentang diri dia sendiri sebenarnya. Ya, ada sebagai ulama mengatakan itu kisah ini, ya, Nabi ceritakan tentang kisah Nabi Nuh alaihi salam. Tapi ada juga pendapat mengatakan bahawa Nabi yang dimaksudkan dalam hadis ini ialah Nabi iaitu Nabi Muhammad SAW sendiri sebenarnya. Ya, jadi dalam diceritakan dalam peperangan Uhud, Nabi dilontar dengan batu, ya, hingga berdarah mukanya. Maka Nabi mengesat darah itu, ya, sambil mendoakan, Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Ya, maksudnya, ya Allah, ampunlah kaumku, sesungguhnya mereka itu tidak mengetahui. Itu sebabnya, ya, orang yang berilmu ni dia tak sama dengan orang yang tidak berilmu. Ya, kalau kita beramal dengan ilmu, ya, tak sama dengan orang yang beramal tanpa ilmu. Sebab apa? Orang yang berilmu, bila dia berilmu, maka dia beramal dengan ilmunya, dia dapat mengetahui, dapat mendalami, dapat menyelami, ya, menyelami akan amalan yang dilakukannya itu. Contoh pula, kan, kita baca orang yang baca Fatihah, faham makna Fatihah dengan orang yang tak faham makna Fatihah. Tak sama dari segi khusyuk dia itu. Ya, orang yang faham Fatihah tu, tapi kita ni alhamdulillah lah, ya, pagi, ya, ada bacaan Quran, ada penerangan tentang tafsir Al-Quran, ya, dan dihuraikan sikit pengajarannya, ya, kita ambil dia punya ibrah ataupun pengajaran tu. Itu satu langkah yang sangat baik lah, ya, yang saya rasa patut, ya, istiqamahkan, diteruskan, ya, sampai bila-bila. Sebab apa? Sebab itu akan memberi kita kefahaman tentang apa ayat-ayat yang kita baca sebenarnya, ya. Baik. Yang ketiga, kesabaran Nabi itu ternyata apabila perbuatan, ya, angkara daripada kaumnya dibalas dengan doa. Ya, kesabaran Nabi itu ternyata apabila perbuatan angkara daripada kaumnya dibalas dengan doa. Ya, walaupun Nabi itu dizalimi ataupun diperlakukan sebegitu rupa, ya, tetapi maknanya mereka tak akan membalas balik dengan kejahatan, malahan mereka mendoakan untuk kaumnya itu. Jadi, ya, agak-agak kita boleh tak buat macam tu? Maknanya kalau orang,
berkata sesuatu yang tak baik kepada kita, mana kita boleh bersabar dan juga maknanya mendoakan mudah-mudahan mereka itu diberikan hidayah oleh Allah Ta'ala untuk tidak lagi maknanya berbuat kejahatan kepada kita. Macam saya katakan, kejahatan ni haram hukumnya dibalas dengan kejahatan. Kejahatan dalam Islam, kejahatan tidak boleh dibalas dengan kejahatan. Orang berjahat kita, orang maki hamun kita. Hari ini orang maki hamun bukan lagi dengan lidah. Orang maki hamun dengan apa? Orang berkelahi hari ini bukan dengan lidah lagi dah. Orang berkelahi, orang mengumpan, orang berkelahi, orang mengutuk, orang mengeji, orang maki hamun bukan dengan lidah lagi dah. Apa dia? Dengan tangan. Kan? Melalui apa? Melalui je lah. Handphone ni kan ada tulis macam-macam. Dalam handphone pun boleh berkelahi. Dalam handphone pun boleh menyakitkan hati orang. Dalam handphone pun boleh mengumpat orang. Itu yang Allah katakan, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Pada hari ini kami kunci mulut-mulut mereka. Pada hari mana? Hari kiamat nantilah. Kita baca Yasin kan? Kita biasa baca Yasin. Dalam surah Yasin tu, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Maksudnya apa tu? Al-yawma, pada hari ini, iaitu pada hari bila? Pada hari kiamat. Nakhtimu ala afwahihim, kami kunci mulut-mulut mereka. Sebab apa? Kalau tak dikunci, mulut ni dia di dunia ke, di akhirat ke, kalau boleh dia nak menyeleweng juga daripada kebenaran tu. Dia nak berbohong juga kadang-kadang tu. Itu sebabnya Allah kunci. Tetapi apa? Wa tukallimuna aydihim. Akan berkatalah apa dia kepada kami, kepada Allah Ta'ala. Siapa yang berkata-kata? Tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, dan akan jadi saksilah arjuluhum, kaki-kaki mereka, bima kan sibuk dengan apa yang mereka kerjakan semasa di dunia dahulu. Jadi artinya itu sebabnya hari ini maknanya orang nak berkelahi, orang nak memfitnah, orang nak apa, nak menyakitkan hati orang, nak maki hamun dengan tangan. Bukan dengan lidah lagi lah, dengan mulut lagi lah. Dengan tangan pun orang boleh berkelahi. Dengan tangan pun boleh orang maki hamun. Dengan tangan pun orang boleh memfitnah orang lain. Nanti akhirat nanti akan berkatalah tangan-tangan itu kepada Allah Ta'ala, dan juga akan menyaksilah kaki-kaki mereka dengan apa yang mereka kerjakan. Baik. Seterusnya hadis yang berikut, saya laju sikit lah. Bab sabar ni banyak hadisnya. Seterusnya hadis yang ke-38, wa an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radhiyallahu anhuma, 'an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha illa kafarallahu biha min khotoyahu. Muttafaqun alaihi. Maksud hadis daripada Abu Sa'id dan Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, dua sahabat, namanya Abu Sa'id, yang keduanya Abu Hurairah radhiyallahu anhuma, katanya sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tiada seorang muslim pun yang mengalami kepenatan, penyakit, kebimbangan, duka cita, apa yang menyakiti dan kesedihan sehingga apa ni? Cucukkan, sehingga cucukkan duri yang mengenainya melainkan dihapuskan oleh Allah sebahagian daripada kesalahannya. Ini nak cerita bab sabar, maknanya apa-apa yang menimpa kita, sama ada mengalami kepenatan. Maknanya kita dalam apa? Dalam menuntut ilmu, bersekolah, maknanya dalam hal belajar daripada pukul 3.30 sampai kadang-kadang sampai 4.30 belajar penat. Kita siang hari tadi kita bekerja, katakan mencari nafkah, rezeki untuk anak isteri dan juga kehidupan dunia kita. Kita bekerja ni untuk kehidupan dunia kita, sebagai wasilah untuk akhirat, mencari kemudahan, mencari habuan duniawi, untuk kehidupan dunia kita, yang mana itu wasilah juga untuk apa? Untuk mendapat kebaikan akhirat. Kita bekerja, malam pula kita datang surau, datang masjid, belajar.
Jadi kadang-kadang connect tu, bukan tak connect. Malahan kadang-kadang saya pun masa untuk memula kaji, sebelum datang mengajar pun kadang-kadang sekejap pun nak masuklah malam ni, tak berapa sampai nak baca apa yang betul saya ngajar, apa yang patut kita kongsikan pengajarannya pada malam ini. Tapi apa kita kata, demi tuntutan ataupun tanggungjawab kita dalam masyarakat, kita seharusnya menunaikan tanggungjawab dan amanah itu sesuai dengan kedudukan kita lah. Apa saja sebenarnya. Jadi kadang-kadang kita mengambil kepenatan penyakit ini apa, influenza, demam, yang bermacam-macam lah. Ada penyakit kaki mulut, tangan, kaki mulut dan semuanya itu. Dan mengenai kita yang sebelum ini, kita kena COVID dan sebagainya, kebimbangan, ketakutan dalam hati kita. Ada rasa takut, ada rasa bimbang, sesuatu yang di hadapan kita, katakan duka cita, dan apa yang menyakiti dan kesedihan hingga cucuknya duri. Hingga kita tercucuk duri sekalipun, tengah-tengah kita berkebun tu, cari durian contohnya kan, cari durian, nak kupih durian, kadang-kadang tercucuk duri, nak kupih durian tu tercucuk duri kita. Sebenarnya itu apa dia? Melainkan semuanya itu dihapuskan oleh Allah sebahagian daripada kesalahan kita dan dosa kita. Jadi apa saja kesusahan yang menimpa kita, sama ada pemikiran kita, diri kita, tubuh badan kita, yang kita kata sebagai satu musibah ataupun yang menyakitkan diri kita, suatu kesusahan, sebenarnya kalau kita bersabar di atas semuanya itu, Allah Ta'ala akan menghapuskan sebahagian dosa-dosa kita dan kesalahan kita. Itu maknanya kadang-kadang, maknanya kita jangan mudah, maknanya bila kita ditimpa kesusahan tu, kita kita copek mengeluh, copek merungut dan sebagainya. Sebab apa? Sebab segala kesusahan yang kita rasakan, yang kita alami itu sebenarnya kalau kita bersabar di atasnya, dengannya, maka Allah Ta'ala akan hapuskan sebahagian kesalahan kita. Jadi ini peluang kita sebenarnya. Kadang-kadang benda yang kecil-kecil macam ni, benda yang simple-simple, sebenarnya memberi kebaikan untuk kehidupan dunia kita dan juga akhirat kita. Baik, pengajaran hadis, orang yang pertama, orang yang menghadapi musibah dengan perasaan marah dan benci akan bertambah musibahnya dengan kehilangan ganjaran yang dijanjikan kepada orang yang bersabar. Lebih daripada itu, kadang-kadang bertambah dosa. Orang yang tak sabar, apa kesan orang tak sabar ni? Kesannya sesuatu yang menyakitkan dirinya, kadang-kadang benda tu kecil, sesuatu yang ditimpakan masalah pada dirinya, kadang-kadang benda tu taklah besar mana. Kalau dia bersabar di atas kesusahan itu, sebenarnya dia akan menenangkan jiwa dia. Tapi kalau dia tidak bersabar, maknanya dia berduka cita, ataupun maknanya dia tak sabar lah, maknanya benda yang kecil itu kadang-kadang dia rasa besar. Dia akan apatah lagi kalau dia ada marah, perasaan marah, akan bertambah-tambahlah kesusahan yang sebenarnya hakikat awalnya itu sikit saja, kecil saja. Tapi kalau dia tidak bersabar, kesannya akan bertambah besar masalah yang dihadapinya itu. Malahan mungkin akan bertambah dosa sebenarnya. Jadi itu pentingnya kita bersabar di atas apa saja musibah ataupun sebarang keadaan yang kita hadapi. Walaupun kadang-kadang benda itu kecil, kalau tak sabar, kesannya akan bertambah besar. Jadi itu sebabnya kita ni mesti ada sifat sabar dalam jiwa kita. Sebab apa? Sebab dengan sabar itulah akan menenangkan diri kita sebenarnya. Yang kedua, manusia tidak terlepas daripada malapetaka dan kesusahan dalam kehidupan sehari-hari. Itu memang kita kata lumrah kehidupan kita. Itu sebabnya kita ni kenalah sentiasa doa, minta Allah Ta'ala ni jangan diberikan kita ujian yang tak sanggup kita menghadapinya. Kita mesti ada maknanya doa kita tu, kita mohon Allah Ta'ala tu, janganlah kita ni ditimpakan ataupun diberikan ujian
musibah, ya, yang mana kita tak sanggup untuk menghadapi musibah itu, ya, tak sanggup bersabar dengan musibah itu. Sebab ada orang yang memang diberikan musibah dan dia tak bersabar, ya, malah bila dia tak bersabar, maka akan bertambah-tambahlah musibah yang menimpa dirinya. Tapi dengan sifat sabar itu, maka akan meningkatkan dan makamnya dan derajatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebabnya orang yang paling tinggi, ya, orang yang paling tinggi musibah yang diberikan kepadanya, ya, dan dia dapat bersabar, maka makin semakin tinggilah makamnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Nabi Muhammad SAW ini, kita kata manusia yang semulia makhluk, ya, manusia yang paling makhluk yang paling mulia sekali di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nabi Muhammad adalah seorang manusia yang paling banyak menerima musibah, ya. Nabi Muhammad adalah Nabi yang paling banyak Allah Ta'ala berikan ujian, dugaan dan musibah kepadanya. Tetapi dengan kesabarannya itulah menyebabkan, ya, dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mana orang yang bersabar ini, lagi tinggi kesabaran, lagi tinggi musibah yang diberikan kepadanya, dan dia boleh bersabar, maka makamnya akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makin tinggilah makamnya, kedudukannya pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita ni tentulah kita nakkan nakkan kemuliaan pada sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak Allah Taala pandang kita. Kita nak Allah Taala muliakan kita. Jadi apa dia? Cara dia adalah Allah Taala akan uji seorang itu. Okay? Allah Taala firman Allah Taala, apa yang berada turun yang dia berdoa ayyukum ahsanu amalan. Khalaqal insan, khalaqal mauta wal hayata, kan? Khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan. Ya, Allah Taala ciptakan khalaqal mauta wal hayata. Allah Taala menciptakan apa? Mauta, kematian, wal hayata, kehidupan ini, liyabluwakum, untuk kita diuji. Ya. Dan memang kehidupan kita di dunia ini untuk Allah Ta'ala menguji kita, ya. Allah Ta'ala akan menguji kita, ya, melimpahkan mana kesabaran kita, takat mana kita tahan dengan ketentuan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya. Ada orang yang berjaya dengan ujian dengan bersabar. Kalau dia tak sabar, bermakna dia gagal dalam ujiannya, ujian Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka gagallah dia di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau dia berjaya dapat bersabar, maka Allah Ta'ala akan memuliakan dia, maka dia berjaya dalam ujian yang Allah Ta'ala timpakan kepadanya. Jadi ini memang sesuatu yang kita kata lumrah kehidupan kita. Allah Ta'ala akan uji, ya, dalam kehidupan kita sehari-hari. Yang ketiga, Allah Ta'ala akan menghapuskan dosa seseorang yang menghadapi kesusahan dengan penuh kesabaran. Jadi kalau kita sabar dengan kesusahan, Allah akan hapuskan dosa kita, ya. Tapi kalau tak sabar, yang tu yang kita akan ditimpakan musibah tu berganda-ganda kadang-kadang. Baik. Seterusnya hadis yang ke-39. Wa 'an Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala dakhaltu 'ala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa huwa yu'aku. Fa qultu ya Rasulullah, innaka tu'aku wa'kan shadidan. Qala ajal inni aw'aku kama yu'aku rajulani minkum. Qultu dhalika anna laka ajraini. Qala ajal dhalika kadhalika. Ma min muslimin yusibuhu adha syawkatun fama fawqaha illa kafarallahu biha sayyiatihi wa huttat anhu dhunubuhu kama tahuttu asy-syajaratu waraqaha. Muttafaqun alaihi. Daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu katanya, aku telah masuk menemui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ketika junjungan sedang demam. Aku berkata kepadanya, wahai Rasulullah, engkau menghidap demam yang kuat. Dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, memang benar aku mengalami demam panas seperti kepanasan demam dua orang yang lain. Ya. Nabi ini
kata Nabi ini sentiasa diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan Nabi ini 2 kali ganda ujiannya berbanding manusia biasa. Kita tengoklah dalam peperangan Khandaq. Maknanya peperangan Khandaq ini, peperangan Khandaq ni menggali parit tu, kan? Maknanya sahabat-sahabat kelaparan, menahan kelaparan ketika menggali parit itu hingga mereka itu terpaksa menggantung batu di perut mereka untuk mengurangkan rasa lapar. Itulah kita kata kesungguhan para sahabat dalam dalam pertahankan Islam itu. Sanggup kita kata begitu sekali keadaannya yang jauh, keadaannya berbeza dengan kita yang dalam keadaan kita kata hidup kita ni sentiasa dalam keadaan tak adalah mengalami sampai peringkat tu nak berkorang, tak bisa gali parit, sampai menahan kelaparan, sampai terpaksa gantung batu di perut untuk mengurangkan kelaparan. Bila diadukan oleh Nabi, Nabi tunjukkan kepada para sahabat bahawa dia bukan gantung satu batu. Maknanya kalau sahabat itu masing-masing mengikat batu sekotor lah. Tapi Nabi itu 2 kotor batu. Samalah keadaan kita tengok sini, mana Nabi ini ditimpakan demam yang sama bandingannya dengan 2 orang lain yang demam. Maknanya 2 kali ganda demam daripada orang biasa. Itu antara ujian Allah Subhanahu Wa Taala kepadanya. Ibnu Mas'ud berkata lagi, kalau begitu engkau mendapat pahala 2 kali ganda daripada orang biasa, wahai Rasulullah. Dia dijawab oleh baginda, benar. Demikianlah kedudukanku. Demikianlah kedudukanku. Maknanya apa? Nabi ni Nabi ni Allah Taala uji dengan 2 kali ganda. Kesusahannya berbanding daripada manusia biasa. Jadi apa tuan-tuan kita yang kita fikirkan, maknanya kita ni kadang-kadang rasa kehidupan kita rasa selesa, rasa senang, kita dapat sembahyang dalam keadaan yang selesa, kapit, ada kipas lagi, ada aircon lagi, kan? Maknanya jauh kemudahan kehidupan kita ini berbanding dengan zaman Nabi dan juga zaman sahabat yang di awal-awal Islam dahulu. Tetapi kekuatan Islam itu bukan bergantung kepada kemudahan duniawi itu. Kekuatan Islam itu bergantung kepada apa? Kekuatan iman yang ada pada diri para sahabat Islam zaman dahulu itu. Itulah yang namanya yang menyebabkan Islam itu hebat dan juga tinggi kedudukannya pada zaman dahulu. Sebab apa? Sebab kekuatan iman yang ada pada diri para sahabat dan orang Islam zaman dahulu ni. Bukan berkemudahan duniawi. Tapi taklah kita kata nak menolak kehidupan kesenangan duniawi ni, bukan sampai peringkat kita tolak. Nak kembali ke zaman dahulu, zaman yang penuh kita kata yang kesusahan, bukan. Tapi sepatutnya kalau kita berfikir, bermuhasabah, seperti kita ni bersungguh dalam kita meningkatkan usaha untuk meningkatkan iman kita dan juga meningkatkan amal-amal kebaktian, kebajikan kita sebenarnya. Sebab apa? Sebab hidup kita dah senang. Jadi patutlah kita ni berganda-ganda kita berusaha untuk meningkatkan keimanan dan juga meningkatkan amal-amal soleh kita sebenarnya. Jadi Nabi kata benar, demikianlah kedudukanku. Apa maknanya? Maknanya itulah kedudukan Nabi. Maknanya dengan Allah Ta'ala menguji Nabi 2 kali ganda lebih daripada orang biasa, maka itulah kedudukan Nabi lebih mulia daripada orang yang lain. Sebab apa? Lagi tinggi Allah Ta'ala uji seseorang itu dan dia bersabar dengan ujian itu, maka lagi tinggilah maqamnya, kemuliaannya di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi betullah Nabi ini maknanya apa dia? Nabi ini ialah makhluk semulia-mulia makhluk di atas muka bumi ini. Sebab apa? Sebab Nabi ini, Nabi dalam cerita Nabi yang Nabi ceritakan ini, maknanya kedudukan itulah kedudukan aku. Maknanya lebih, bila Nabi itu diuji lebih hebat daripada orang biasa, maka dan Nabi bersabar dengannya, maka kedudukan Nabi itu semakin tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi kalau kita ni nak kedudukan kita ini dipandang oleh Allah Ta'ala, dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala,
tinggi di sisi Allah Ta'ala, maka kita perlulah sentiasa bersabar dengan apa saja ujian, musibah yang ditimpakan kepada kita. Tiada seorang Muslim pun yang menanggung kesakitan, sama ada berupa sakit tercucuk duri atau sesuatu yang lebih daripada itu, melainkan Allah hapuskan kesalahan-kesalahan, kesilapan kecil mengenai hak Allah, dan digugurkan dosanya sebagaimana pohon menggugurkan daunnya. Kurang tadilah nak ceritakan bahawa kita kalau ditimpakan musibah dan kita bersabar dengan musibah itu, maka Allah Ta'ala akan hapuskan dosa-dosa kita. Dosa-dosa kecil lah, tak termasuk dosa besar, tak termasuk dosa membunuh, dosa minum arak, dosa berzina, itu tak termasuk lah, tak termasuk dosa-dosa yang besar tu. Dosa besar itu kena istighfar dan juga kena taubat nasuha, taubat nasuha tu. Tapi dosa-dosa kecil ini boleh terhapus dengan kita bersabar, dan di atas segala kesusahan yang Allah Ta'ala timpakan kepada kita. Baik, penjelasan hadis yang pertama, setiap musibah atau apa yang tidak diingini berlaku sama ada kecil atau besar, jika dihadapi dengan sabar akan mendapat ganjaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ini satu apa kita kata motivasi lah, ataupun semangat kepada kita. Maknanya apa saja musibah yang menimpakan kepada kita, kita mestilah sabar. Sebab apa? Sebab Allah akan berikan, hapuskan dosa-dosa kita, dan juga akan ditingkatkan darjat kita di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang kedua, para anbiya, yakni nabi-nabi, adalah golongan yang paling berat menerima ujian, kerana mereka dijadikan ikutan bagi umat dan kesempurnaan mereka sebagai manusia. Nabi dan Rasul ni adalah manusia juga sebenarnya macam kita. Fizikalnya itu Nabi, fizikal itu manusia. Tubuh badan itu adalah manusia sebenarnya. Dan Nabi ini ada perasaan macam kita juga. Ada perasaan marah, perasaan program, perasaan benci, perasaan yang berbagai-bagai. Cuma Nabi ini keistimewanya pada dia diberi wahyu oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maknanya segala tindak tanduk Nabi itu dipandu oleh Allah SWT. Itu Nabi katakan, "Adabani Rabbi fa ahsana ta'dibi." Allah yang mendidik Nabi, maka menyebabkan adab Nabi, akhlak Nabi itu jadi adab yang sangat terbaik. Sebab apa? Allah sendiri yang mendidik Nabi secara langsung, menyebabkan segala akhlak tingkah Nabi itu sangat terbaik. Tetapi ada sifat disebabkan manusia, tetap juga lah perasaannya itu ada macam mana yang kita rasakan. Rasa sakit, rasa sedih, rasa marah ada. Tetapi Allah Ta'ala mendidik Nabi itu, maka terbaiklah akhlak dan juga adab yang ada pada Nabi itu. Maka sebab apa Nabi ini diturunkan, dilahirkan dalam kalangan manusia? Sebab apa? Sebab yang nak Nabi dakwah, yang Nabi nak bawa Nabi dakwah ini kepada manusia juga. Jadi Nabi itu ikutan kita. Bila Nabi dididik oleh Allah Ta'ala dan akhlak Nabi itu akhlak yang sempurna, maka kita manusia ini mestilah mengikut apa yang ditunjukkan oleh Nabi SAW itu. Dalam setiap kita kata bidang-bidang kehidupan sehari-hari sebenarnya. Baik. Yang ketiga, seseorang itu hendaklah bersabar menghadapi musibah yang menimpa dirinya. Yang keempat, penderitaan itu suatu perkara yang lumrah kepada manusia, dan dengan penderitaan itu Allah akan menghapuskan kesalahan-kesalahan kecil yang berkaitan hak Allah. Macam mana Dan akhir sekali, orang yang bersabar menanggung penderitaan, Allah akan menghapuskan dosa-dosanya. Maknanya banyak, kita kata banyak hadis-hadis yang menyebut perkara ini, dan darjat hadis ini, seperti mana yang disebut di akhir itu, muttafaqun alaihi. Bila disebut muttafaqun alaihi, maka hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, dan bermakna hadis ini hadis yang sahih, yang benar dan betul. Maknanya hadis yang tidak boleh kita pertikaikan, kebenarannya itu. Maka yakinlah kita bahawa dengan bersabarlah, dengan bersabar setiap musibah, Allah Ta'ala akan menghapuskan dosa-dosa kecil kita dan akan mengangkat darjat kita di sisinya. Mudah-mudahan kita ini akan mendapat kemuliaan daripada Allah SWT, dan kita diberikan kebaikan dengan apa? Dengan sifat sabar yang ada dalam diri kita. Cumanya tuan-tuan dan puan,
Ya, sabar ni satu perkataan yang mudah. Sabar. Bila orang ditimpa musibah, ditimpa berbagai masalah, ya, kerugian ke, tak berjaya dalam mendidik anak-anak gagal pemeriksaan dan sebagainya, kadang-kadang kita mudah cakap pada orang tu sabar, ya, sabar. Ya. Tetapi untuk mempraktikkan, untuk kita mengamalkan, untuk kita menjadikan suatu amalan hati kita tu, itu yang kita kena usaha dan ikhtiarkan. Nak tak nak, itulah sebenarnya. Tak ada perkataan lain yang boleh kita ucap pada orang yang tertimpa musibah, melainkan itulah perkataan yang sebenarnya yang patut diucapkan. Cuma ya, memang perkataan itu ringan dan mudah, tetapi untuk kita mempraktikkan orang yang menanggung kesusahan itu, ya, mudah-mudahan dia tetap dapat bersabar dengan ucapan yang kita ucapkan kepada dia itu. Sebenarnya nak tak nak, itulah ucapan yang Allah Ta'ala, Rasul, yang Nabi ajar, ya. Nabi bila bertemu dengan orang yang ditimpa ke musibah, kesusahan, itulah juga ucapan yang Nabi ajarkan, ya, sabarlah. Ya, sesungguhnya Allah Ta'ala bersama dengan orang yang sabar. Jadi tak salah kadang-kadang ada orang cakap, kau cakap senang, sabar, dia yang menangguhnya, ya? Tapi apa lagi ucapan yang sesuai untuk kita ucapkan pada orang yang ditimpa musibah? Itulah ucapan yang Nabi ajar kepada kita, untuk kita berikan kata-kata pada orang yang ditimpa musibah sebenarnya, ya? Dan orang yang ditimpa musibah itu kena menerima hakikat bahawa dia itu diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebenarnya, ya? Dan kalau dia bersabar, dia akan menerima kebaikan, ya? Dengan apa? Dengan Allah Taala hapuskan dosa-dosanya dan mengangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.